Assalamu alaikum. Tағы bir mühim horo bергендер. Укыйм. Höyüklü Peygamberimizдің sallallahu aleyhi ve sellem сәсін алып йөрөткәндәр, мәсҗидләр буйлап үптергәндәр, тағы әллә нимә эшләткәндәр, шуның туралы һөйләшү булдымы бында дип сорайлар. Кардәшләр, ошо мавзук темага һөйләшер өчен иң тәүдә тәбәррук дигән һүзне исегездә калдырыгыз. Тәбәррук дигән һүз бәрәкәт һүзе менән бер тамырдан килә. Тәбәррук ул бәрәкәт эзләү, бәрәкәт табу дип аңлашылырга тиеш. Нимә ул тәбәррук? Мана безнең пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бүтән пәйгамбәрләр кебек ул бәрәкәт әһеле, бәрәкәт ияһе. Һәм уның тәненән ниндидер, мәсәлән, өлеш яки кейгән киеме, тоткан һавыт-һаба, шуның мәгънәләре ниндидер бәрәкәт ала пәйгамбәребездән саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм шул нәмәләр мәсәлән дәвалану өчен кулланыла ала. Коръәндан бер мисал китерер булсак, Юсуф сүрәһендә Юсуф пәйгамбәр алейхиссалам үзенең агаларына әйтә бит инде: "Мана минең күлмәгемде алыгыз да барып атайыма ябыгыз йөзенә, һәм уның теге күзе яңынан күрә башлар" дигән бит. Ана шул пәйгамбәрләрдән тәбәррук. Тәбәррукка бер мисал. Шуга был мавзукты, теманы аңламаган кешеләр ике төрле хатага кай вакыт төшүп китә. Кемдер буны ширк дип ханай башлай, бөтенләй кабул итмәй. Коръәндә дә бит инде сахих хадисләрдә дә буга мисалдар күп. Бер мисалны китердек. Хадистан гына түгел, Коръәндан. Икенче мусламандар ана шул тулыгынса тәбәррук, кайдандыр бәрәкәт эзләп нимә генә эшләп бетмәйдер. Ана шул ике хата арасында безнең алтын урта булырга тиеш. Сөнниләрнең алтын урта. Ибет. Инде мына пәйгамбәребезнең ниндидер ана шул әйберләреннәнме, сәсенәнме булһын, яки тәһарәт алган һавыннан булһын, сахабаларның тәбәррук алуы, бәрәкәт алуы күзәтелгән. Буныңа мисалдар күп. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям ниндидер һавыттан тәһарәт алһа, мәсәлән, шул калган һавын сахабалар кулдарына, биттәренә, тәнне хөртергә тырышкандар. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям буны күргән, буны бер генә сахаба эшләмәгән. Пәйгамбәрбезнең саллаллаху алейхи ва саллям тирен йыйган катын булган Умму Сулейм, мәсәлән, шундый мисал да бар. Кыскаһы, тәбәррукты инкар итү ул хатта ниндидер бер бидгат дип әйтергә лә була инде ул. Чөнки күп сахих хадисләргә каршы сыгу була. Тәбәррук дигән нәмә ислам динендә бар, кардәшләр. Буны иҫтә калдырыгыз. Ләкин мана ошында бер мөһим нәмә. Хәзерге заманда бик күп кешеләр ана шул тәбәррук дип пәйгамбәрбезнең саллаллаху алейхи ва саллям теге я был нәмәһен алып йөртәләр. Әйтәйек, мана уның сәсе тейҙәр, яки ошо ниндидер әйберенең киҫәге, был теге һавыт, һаба һәм башҡаһы. Бөгөнгө көндә ана шуларның күбе ул барыбер сәбит нәмә түгел. Сәбит димәк исбат ителгән сахих хадистәрдән ниндидер кешеләрнең кулынан кулга теге күсеп килгән нәмәләре түгел, исбат ителмәгән. Шуга хак булыр кирәк. Мәсәлән, кемдер әйтә икән, мана пәйгамбәрбезнең сәсен саллаллаху алейхи ва саллям кемдер кемгәлдер бүләк итте. Исбат ителгәнме? Күп осракта был исбат ителмәгән. Хатта кайһы бер галимдар әйткән, безнең көндә теге нык исбат ителгән пәйгамбәрбездән саллаллаху алейхи ва саллям калган нәмәләр юк дигәндер. Мана шул мөһим нәмә. Шуга әгәр кемдер кайдалыр пәйгамбәрбезнең саллаллаху алейхи ва саллям сәсен китергән, шул сәсте тотып, бәлки теге һавыгып китерем дип уйлаган кешеләр мана ошоны исендә һәйбәт тотырга тиеш. Һәм шулай ук, кардәшләр, тагы бер мөһим нәмә. Ярай, без исбат иттек ди. Әйтәйек, ошо
тауар кисәге ул пайғамбарыбыздың саллаллаху алейхи вассалам киеменән, яки ошо ярсык пайғамбарыбыздың саллаллаху алейхи вассалам хавытынан, ошо сәс уныҡы, мәсәлән, исбат иттек. Кешеләр уйларға тейеш түгел. Ана шул нәмәне генә тотоп ҡараным да үҙемнең бөтә проблемаларымды хәл иттем. Миңә нисектер теге йәннәт гарантия булды дигән һымаҡ. Үҙеңде тоторға ярамай. Сөнки бер дөрөҫ намаҙ, фарыз намаҙ, ул ниндәйҙер тәбәррүккә тиң тора алмай. Һәм бер намаҙҙы әгәр кеше торғоҙоп ҡалдырған икән, белә күрә, ялҡаулығы арҡаһындамы яки башҡа берәй сәбәп табып, йәнәһе сәбәп табып, һәм ана шул үҙенең гонаһын тик тәбәррүк менән генә юя ала тип уйлаһа, был хата, ҡәрҙәштәр. Беҙҙең пайғамбарыбыҙ саллаллаху алейхи вассалам меңәрләгән тапҡыр аңлатҡан сәхәбәләргә лә, хатта үҙҙәренең яҡын кешеләренә лә: мин һеҙҙе Алла Тәғәлә алдында бер нисек тә яҡлай алмайым. Һеҙҙе бары тик эштәрегеҙ яҡлаясаҡ. Намаҙҙы әйтеп тә тораһы инде ул. Намаҙ иң төп эштәрҙең иң башында тора. Әгәр кемдер намаҙ ҡылмай икән, 5 намаҙын ҡылмай, мәсәлән, мана ҡайҙалыр сәс китергәндәр, шунда барып киләйем әле, ана шул сәсте бәлки тотоп ҡарармын, тоторға бирҙеләр, ебет. Һәм теге ана шул сәсте тотто ла, мәсәлән, буһын ти ул пайғамбарыбыҙҙың саллаллаху алейхи вассалам сәсе. Үҙе намаҙ ҡылмай. Һәм уйлап йөрөһә, мына миңә етте, мин хәҙер намаҙ ҡылмаһам да, мин пайғамбарыбыҙҙың саллаллаху алейхи вассалам ниндәйҙер бер әйберенән тәбәррүк алдым тип уйлай икән. Был, ҡәрҙәштәр, дөрөҫ түгел. Был һорауға оҙон итеп яуап бирҙек, сөнки бынан алда һөйләшкәнебеҙ булмағайны шикелле. Тәбәррүк тураһында белеп ҡуйығыҙ һәм һәр бер һүҙҙе ошонда иҫтә ҡалдырығыҙ.